Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Doctor Khubaib. Aijja respiratory droplets hoóde añára háñccaile, hañcíle, niyác neela gólar mazé, yáto hotá hoilé, neele de gura gura hodún fúça, ziínor zoriya biyaram ókkol, zeénne corona virus ezzonottú ar ezzon hañsé fara, híinor babote aijja hotá hoiyúm. Uggúa corona virus biyaram asé dé maincé háñccaiyé, yáto hañccé, yáto hotá hoiyé, yáto dase niyác neela gólar mazé, mani gura gura fúça ókkol neele, fúça híinor mazé virus ókkol táke, mani fuk táke, corona virus íba táke, híba zodi ar ezzonor sokót, nakot, galar mazé foóñiccé goi dé óile corona virus biyaram íba óibo. Tóile fúça iínor babote zanonnán beca beci zoruri. Mani fúça iín hottór, ar háñccaile hodún fúça neele, hañcíle hodún fúça neele, yáto hotá hoilé hodún fúça neele, fúça híin hoddúr dure zagói, híinor babote añára zodi zani fari dé óile, añára corona virusottú mani basi faijjúm. Ar héndilla corona virus baade yó oinno oinno ódde fúçattu fara dé biyaram ókkol asé, zeénne ki TB biyaram asé, ar oinno oinno dé asé biyaram ókkol, híinottú yó añára basi faijjúm. Hoilé cúrur mazé uggúa maincé zodi háñccaiyé dé óile, ekmotto háñccaile, ebba homor mazé 10,000 ottún aró uore dase gura gura fúça ókkol, ar nakottú dase fúça ókkol neele. Toi fúça híin dase hoddúr dure zagói híin hoilé, 1 sekenor mazé 40 fut foijjonto dure zagói. Ar uggúa maincé zodi háñcce dé óile, híbattú háñcce dé híyattún aró ekkána gorí fúça hom neele, mogor íba hoddúr dure za híin hoilé, mani 20 fut foijjonto dure dase fúça híin zagói. Ar uggúa maincé zodi eéñte niyác neela góla, niyác lor, niyác félar, ar dase hotá hoór, héçe yó dase 1 sekenor mazé homor mazé 50 fúça fúça neele, fúça híin dase 10 fut ófon dure zait fare. Héçe fúça zedún neele, nakottú, galottú ziín fúça neelibó, héçe hodún dhoóñr dhoóñr fúça asé, fúça híin zoldi dase mani honókkan cisor uore fori zagói, meçit fori zagói, yáto honókkan dase cisor uore fori zagói. Ziín niki gura gura soke dahá no za dé asé, híin dase boiyaror mazé za, boiyaror mazé bout gonthá táa zagói, híin cúai aró héçe boiyaror mazé táa zagói. Hétolla bóli añára mani góttu zodi baáre neelidde óile biyaram faraibálla ris asé, chance asé. Ar góror mazé, zeddúr fare heddúr góror mazé táibálla añáráttu kucíc gorá foribó. Ossú zodi neela foredde óile yó hámaka lazim zoruri mask ziyán galottú, nakore do mukore kabar gore de ziyán hoor asé, mask asé, híyan diya foribó. Ehón corona virus ibá honókka dá gaar mazé alamot no tái baade yó hotá hoilé, yáto dase háñccaile, yáto niyác neela gólar mazé dase ehón corona virus faraibálla chance asé, hétolla bóli añára zeddúr fare heddúr góror mazé táibálla añáráttu kucíc gorá foribó. Ar ekkán, ehón kempor mazé dinottú dine corona virus ókkol mani bec ódde híyan lot fa zar, corona virus biyaram bec ódde híyan lot fa zar. Goto hailla foijjonto 13 zon positive óiye. Moómikká dase test goríle aró bout lot faibo de héndilla dahá, héndilla alamot hodún dahá zar. Hétolla bóli añára perecanor uore perecanot no aiyé fán. Añára dase ehón refugee kempor mazé mani tuán óiye, héçe dase gór duar báñgi giyé goi, faní uiththé, híba uggúa perecani, kempot táa forede híba uggúa perecani. Héndilla perecani híinor uore zodi ar moto corona virus biyaram ódde óile aró perecani. Kintu basibálla bóli añáráttu ehtiyat gorá foribó, hétolla ehtiyat goillé añára dase incálla corona virus biyaramottú dure tái faijjum, basi tái faijjum, Allah taala añáráre hefazot goríbo. Ar hotá hín fúniyaré dase onora amol goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.